Ngopi nih. Pagi-pagi belum madang. Ya, awas Jopi. Ajak kerja beginian. Ah, susah banget gua, mana panas banget begini. Badan pada belok. Bilangnya mah kerjanya enak. Nggak taunya gua suruh ngaduk semen sama ngangkut batako. Ah, kesel banget gua. Ah, panas banget blok lah. Woi, men, Ah, ayo kita berhenti dulu, ngasah dulu. mandor gimana? Mandor bodo amat, bagian amat. Udah 2 hari. Kita belum ngopi nih. Kita ngopi dulu deh. Uang makan juga belum turun-turun udah 3 minggu. Sial amat tuh mandor. Ah, gue teleponin nggak aktif mulu nomornya. Ayo dah, kalau ngopi mah. Iya lah. Panas banget lagi. Bang kuli bang, jublis make kolora bang. Ihi. Begini amat tuh gak bocah. Ukurannya mengsong lagi begini. Wah, ora beres gue kalau begini nih. Gua makan mau geruduk bae. Pegawai kayak begini acak-acakan nih. Aduh. Ampun dah gua dah ngurusinnya. Batak juara semenggah nih. Mandor. Mandor. Repot kalau begini tuh sebuah, ya. Orang beres pegawaiannya. Katanya nih, gue pegawai handal nih. Genengan makin masang begini dong juga. Iset deh lu. Ngapa dah? 3 bulan. Dari mana lu? Jangan marah-marah, Bang. Bukan marah-marah, gue lihat nih pegawaian lu udah. Pondasi mengsong begini. Ih, lu sih. Orang enak gua sama atasan. Iya, Dor. Uang makan dulu tuh ini minta. Kayak kemarin udah turun. Mana orang nyampe udah 2 minggu. 2 minggu lebih. Udah 3 minggu ini. Ngerokok juga susah. Ngutang itu bareng Poyana. Cukup-cukupin habis gitu. Orang enak gua sama atasan gua kalau begini mah udah sekarang lu ngaduk dah. Gua masangin buru-buru nih. Ntar soal ada kontrol di atas. Panas banget, Bang. Saya orang betah kerja. Udah lu aduk, lu aduk, aduk udah. Jangan perlu gua aduk-aduk sini. Pengen pulang bae sih. Cepetan udah sana aduk. Gua yang masang, cepetan. Orang enak lu pasang kayak gini mengsong kayak begini. Ukurannya mau gua sih sekolah apa orang lu. Udah ngaduk sana. Udah lu. Ih, lu sih. Ih, yang bener tuh. Iya lu sih. Ya, aduh, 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 tangan gua, tangan gua, Met, itu tangan lu aduh, aduh, Bang, gimana sih Bang lo katanya pernah kerja handal lo. Ya Allah. Orang pakai mata norotin lu. Udah biarin aja lu. Syukurin lu. Halo, lu. Aduh. Ih. Aduh. Aduh. Woi. Please. Ih. Harus menggap kan lu. Aduh. Aduh. Ukuran harus beres, tangan gue dipipan patah. Aduh. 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 Aduh, ngemudan gue nih, nemu. Aduh. Udah gue orang beres lo. Tangan gue dijat sama bata. Aduh, bisa ngemuk nih urusan ini. Aduh. Aduh, bagaimana ini gua? Aduh. Gaji mau harus berapa? Tangan gue dikejat sama bata. Hah? Mana nih kepala tukang? Tuh yang depok tuh. Nih, botan apa ini? Weh, Job. Lu pergi mana sih ini? Pasangan bata. Mana anak buah lu? Oh, pada pergi semua, tangan gue dikejat sama bata tadi. Bagaimana sih urusan ntar ini? Ada konsultan mau ini, nih survei ini. Urusan gue udah beres, ukuran gue semua udah beres. Cuma udah acak-acak lagi pada mengeng Tapi semua. ini bagaimana ini ukuran batako ini pada mengsong begini nih? Ya udah ntar teman tuh urusin aja, tangan gue dikejat sama bata tadi masih nomet tuh. Ah, coba gue lihat. Nih. Bagaimana sih? Tuh. Iya, benar. Ntar ada konsultan mau datang bagaimana Job ya? Gua alasannya. Lu kasbon mulu lagi. Nud-nudan rasanya. Daripada begitu ntar gua konsultan ada alasan, mendingan gua patahin kalian. Tuh. Jadi gue enak alasannya mau konsultan. Allah. Aduh. Rasain tuh. Aduh, aku. Udah, ntar gue jadi alasan, ada alasan mah ini. Tuh kepala tukangnya tangannya patah, gitu aja udah. Ntar lu dapet jaminan kesehatan lu. Mandor apa macam apaan lu? Aduh, tangan gua habis kalau gini, Bang. Aduh, enak banget. Aduh. Tuh kan tuh. No, konsultan no, baru dateng no. Bisa beriangin urusan ntar malam ini kayak gini nih. Beriangin Wah. kayak gue nih. Aduh. Ada apa ini? Aduh, sudut Ya, sini bos. Selekotan lagi. Ya, kepala tukang nih. Ini nih, kegencet bata. Apanya? Emang gara-gara keneknya juga. Lihat aja pasangan bata. Selekotan dengan gue nih. Keneknya mana ini, Mandor? Kabur. Mana kasbon mulu. Buset. Seminggu gua tinggal ya, gua kasih kepercayaan ke lu. Dia Ini udah lebih ini. Bukan salah saya, Bos. Ini nih kepala tukang nih. Bagaimana tanggung jawab lu, Jopi? Tanggung Duit jawab ini sayang kok proyek lepas. Ih, Gua saya udah bagus. Tapi ukuran dimengsongkan sama dia. Pas gitu bata timpakan di tangan saya nih kayak begini. Terus ada evaluasinya, harus perbaiki. Nggak tahu lah, tangan saya mesti itu dijek sama dia no. Lu jangan alasan baik lu. Jo, berhubung kerjaan luar matut ya dari kemarin, ini ngulur waktu udah lama ya. Lu, Bos. Batal nih proyek lah. Ayo. Ya, gimana, Bos? Aduh. Batal udah. Batal, cancel udah. Lah ini gimana ini? Udah kelar sampai di sini udah. Lah ini gimana? Tangan gue nih. Nge. Bagaimana nge? Aduh. Gara-gara lu juga, Jok. Tekor gua. Ya. Gua keplet lu. Habis dong aku udah begini. Udah sore nih. Buset, Bos kita kenapa no? Bos? Waduh, ayo kita lihat, kita lihat. Ai. Aduh. Bos, kenapa sih? Ya Allah. Jadi mau ngapain nih? Buru-buru kita bawa ke dokter ini mah. Aduh. Selegotan. Jangan dipegang. Jangan dipegang. Pakai apaan? Pakai gerobak, gerobak, ambil gerobak no. Sono. Gaul ntar gue. Dua, Mas. Sono, no, terus, terus ya. No. Diam-diam apa? Cengeng banget. Selegotan gue ini. Awak oke mu. Ayo, ayo, bro, bro. Lu bisa berarung bangun kan? Udah, ayo berobat, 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 berobat dulu. Dulu di mana? Posyandu. Ayo, ayo, ayo. Posyandu gua mau orang posyandu. Enek. Puskesmas, ayo naik, naik, naik. Aduh. Puskesmas, bisa diri kan lu? Bisa diri mah. Ayo, ayo, bro, bro. Ai. Lu yang bojok. Itu. Buru, buru. Bon jadi lu gua. Gua yang sakit. Lu yang bawa. Ini tangan gua. Ai. Sore. Bahaya.